bansa Aceh. Minimum nibak keupeuntengan bansa Aceh peue? Peue that? Nyoe nanggroe Aceh, tanoh Aceh, hana jeuet dijak cok lé bansa laén. Hanjeuet bansa gob dari blah deh laôt ijak jajah geutanyoe. Nyoe keupeuntengan nasional Aceh nyang hana tapeutheun. Lôn tanyong bak gata, nyoe uroe nyoe, peue nanggroe Aceh na ipeurintah lé bansa luwa? Nyoe makna jih gata bansa Aceh hana tapeutheun keupeuntengan keubangsaan Aceh. Keupeuntengan nasional Aceh ka hana tapakoe. Ka saboh keusalahan. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna keukayaan tanoh pusaka indatu teuh nyan hanjeuet han milék gata, langkée gata, lam rumoh gata. Hana jeuet bansa luwa ijak sunoh gata nyan, ijak cok. Nyoe uroe nyoe lôn tanyong bak gata, soe jak cok gata nyan? Na atra gata nyan? Hana, ka icok lé Jawa. Pakon? Kareuna gata hana tapakoe keupeuntengan nasional. Meutateupeue bidang keupeuntengan nasional, istilah keupeuntengan nasional hantom tadeungoe lam sikula. Hana ipeurunoe. Padahai nyoe dalam peundidikan Aceh, peukara-peukara nyang hanjeuet han ipaham lé mandum ureuëng Aceh nyang hana pungo. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna tapeutheun nyan laôt, darat, langét ngon bumoe nyang milék geutanyoe, hanjeuet na bansa laén jak jampu jaroe. Oleh kareuna geutanyoe Aceh hana tapakoe keupeuntengan nasional nyan, maka geutanyoe hana meurdehka uroe nyoe. Hana jeuet jak peusabe bak uroe ngon bansa laén nyang meurdehka lam donya, rot gohlom tapeubuet tanyoe. Nyang keujeuet meurdehka kon saboh hai nyang mudah, kon saboh duduek nyang iteumé lé ureuëng mandum. Indatu geutanyoe nyang keumah peutheun meurdehka jameun kon kareuna geuteumike lagée nyoe, geuteupeue tanyoe mandum. Keupeuntengan nasional Aceh dikeuheundaki Aceh hanjeuet ijak peurintah lé bansa laén. Tanoh geutanyoe hanjeuet gob cok. Bansa laén watée peue na nyan jameun nan Beulanda. Uroe nyoe iboh nan Indonesia. Saban cit hanjeuet tateurimong. Meunyoe nyan ka trang,